J リーグ審判レポート、ここからは審判のリアルに迫るプログラム、審判の舞台裏です。こちらのメンバーでご紹介していきます。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。さて今回審判の舞台裏、国際サッカー評議会 IFAB でテクニカルダイレクターを務めているデイビッド・エラリーさんのインタビューをお送りします。村上さん、デイビッド・エラリーさんとはどんな方ですか？はい、僕たちデイビッドっていつも言ってるんですけれど、IFAB というところにいまして、競技規則ルールの、元というか体制とか、そういうふうなところを審議する評議会のメンバーの方です。元、イングランドの審判委員長を思い上げプレミアリーグのレフェリーも務めていらっしゃいましたね、長く。で IFAB というのはルール改正もやっぱり協議する、一番世界のフットボール界を。そうですね、大体、3月ぐらいに、ルール改正の、会議をしまして、大体6月7月ぐらいから施行すると。大体3月ぐらいで、次のシーズン、ヨーロッパのシーズンのスタートとか、大きい4年に1回の大会に向けて、新しいことを。そうですね、基本的には毎年少しずつは変わってるんですけども、ということで IFAB の組織のことからエラリーさんのサッカー観、さらには未来のことまで、お話しいただきました。インタビュアーはサッカーファンでもおなじみコメンテーターベン・メイブリーさんです。どうぞご覧ください。David, how lovely to meet you. Thank you so much for your time today. Thanks for the invitation. Very nice to be here. It's a real pleasure to meet you. Welcome to Japan. Thank you. Very nice to be back. Thank you. Take a seat. You say nice to be back in Japan, so you've been here before. Yes, my first encounter with Japan was in 1995 when I refereed the FIFA Club World Cup final here between Ajax Amsterdam and Grêmio from Brazil. And then I've been back working with their referees on a fairly regular basis pre-COVID, particularly as they began to introduce VAR. So I ran a number of VAR courses and seminars for them. So I love being here. It's a wonderful country and very nice people. Oh, really? I'm glad that you enjoy it. So you now work for an organisation called IFAB. Yes. Most people in Japan, if they know about IFAB, it'll be it's that organisation that changes the football rules sometimes. Yes. Could you tell us a little bit more about what IFAB actually is and does? The IFAB was founded in 1886 to bring about a single set of laws that could be used for all football, international football. So the universality of the laws is something which IFAB is responsible for. And so it's very important when we consider law changes that what happens on the field in the World Cup final is essentially the same as what can happen the next morning when the children go out to play. Of course, there's no VAR, there's no goal line technology, there's no technical areas, but between those four white lines, basically it's the same. And that has to be an essential attraction of football in the same way baseball, the same way tennis. The top end, you can go out, you can watch the top end on football, or in tennis or baseball, and the next morning you can go out and pretend you were doing what you saw last night. And if you lose that very strong connection between the bottom and the top, then football is at risk. So part of the role of IFAB is to make sure that any law change we bring in will benefit not just professional football, but grassroots football and children's football. When it comes to changing the rules, who makes the proposals? What triggers we should do something about that? How do these discussions start, and what sort of discussions then take place? Okay, so we're at the beginning almost of the cycle at the moment. So I get literally thousands of emails a year about the laws, either law questions, suggestions. Some of them are interesting, some of them are quite crazy. Things happen in competitions, things happen in matches. We have to be careful not to change the law just because of one strange incident in one match. Normally the starting point is myself and Pierluigi Collina of FIFA. We will then discuss any possible law changes, which is made up of players, coaches, administrators, people like Arsene Wenger, Luis Figo, those sorts of people. So they will also give us their input into possible changes. That then goes, the next stage is the annual business meeting, which is the directors of the FA, of the British FAs and FIFA. We will meet in early December, and then we have the annual general meeting, which decides yes or no in March. So that's the stages that we go through, and we get a lot of input, and of course things can happen.
You mentioned you get thousands of emails. I've seen that there is an email address for IFAB where anybody can give their suggestions. You said there's been a few crazy ones. Yes, I mean, there was one which stands out, which was a rather nice one, was a gentleman wrote to me and said that he thought that the shorts of the players should all have pockets. Okay. For two reasons. Before free kicks and corner kicks, the players have to put their hands in their pockets, so there's no holding, pulling, pushing and shoving. And equally, although I know it's not a part of Japanese culture, they could then have a handkerchief in their pocket and they could blow their nose rather than spit on the ground. So that was one of the more bizarre ones. But I mean, that email box, which is lawinquiries@theifab.com, I get about 12,000 emails a year that I deal with just on that one. Yeah. So probably I'm in communication with tens of thousands of people about the law. So there's a big interest in the laws, which I think has grown since IFAB tried to become more open, tried to become more available to people. We have some interesting possible changes for the future. At the moment where we're working on having become quite strong on additional time and dealing with time wasting and tempo disruption. We've got some good next stages. So we have an experiment going on where the goalkeeper is only allowed to hold the ball for 8 seconds rather than the current 6, but goalkeepers are never penalised now, mainly because if you give an indirect free kick in the penalty area, it's a nightmare to manage. It's also rather unfair on the goalkeeper's team because the opposing team have got an indirect free kick in front of the goal with a good chance to score from a situation where they didn't even have possession of the possession of the ball. So what we're experimenting with in the Premier League 2 in England and in Malta is allowing the goalkeeper 8 seconds, counted very strictly, like futsal, the referee visibly counts down the last 5 seconds, and then if the goalkeeper is still holding the ball, it's a corner kick. And we're finding this is being very effective. So sometimes with a possible law change, we test or trial it in different levels, in different football environments to see, is this something which will benefit world football? So we don't just say to an idea, yes, it's a good idea, we'll make it a law change, or no, we don't like it. Sometimes we need to test it because that there is the law of unforeseen consequences. With the revisions of the laws and the certain refinements that you make, for example, the handball law seems to, or maybe the guidelines surrounding it, depending on the league, seem to vary quite frequently, and that can then be met with criticism or confusion from fans and pundits and even players. How do you respond to that, or is that just something that cannot be helped? Well, I think it depends. You see, there are certain laws, and handball is the best example. There is no easy solution to handball. There are two types of decision in any sport: objective or factual and subjective. Tennis is quite easy because almost all the decisions are objective. The ball is either in or out. There's no discussion. The player it was a double bounce or it wasn't. So there's no discussion. Whereas in football, most of the big decisions are a matter of opinion. Was the arm in an unnatural position? You can't say, well, up to 18 degrees is natural and 19 degrees is not. So with offside position is factual, but did you then do something unfair when you're in an offside position? Were you affecting the goalkeeper's line of vision? That's subjective. And this is the problem. And the only way that you would solve handball would be a way that where there was no discussion would be to destroy football. Because the only way you could have a non-discussion handball law would be to have like the foot law in hockey. So in hockey, if the ball hits the foot, it's a free kick. So the only way you could have a black and white law in football with handball would be whenever the ball hits the hand, that's a free kick or a penalty. But of course, what would then happen? Attackers would get close to the penalty area and just hit the ball at a defender, hoping to get a penalty. So handball will never be a solution. But one of the most important things about football's attractiveness is it generates debate and discussion. And after a match, people in Japan like to go and have a beer, and in England they like to go and have a beer. Was that a penalty? Wasn't it a penalty? Should it have been a red card? Should it have been a yellow card? And the debate and discussion, which is central to football,
is fundamental to football's attractiveness. And in a way, that's where football stands out, and it's one of its weaknesses in a way, but a great strength. And this is why quite a lot of people initially didn't like the idea of VAR, because they thought VAR would mean there was nothing to discuss, because people wrongly thought VAR would clearly say, yes, that was a penalty, no, it wasn't. And remove the story element. And remove the story element, remove the discussion element. And I think some of the most boring games for people is when nothing happens. It's almost like Formula One, where most people who are not aficionados of Formula One, if there isn't a crash, it's a boring race. It's a little bit the same in football. If there's not a disputed goal or a disputed penalty or a controversial red card, it's actually not a very good game. So whilst it causes difficulties, we have to accept that discussion about decisions is an essential part of many people's enjoyment and anger, but enjoyment of football. So let's get on to VAR then. I mean, football has changed an awful lot in the last few years since its introduction. You were a leading figure, the leading figure, is that fair to say, behind its introduction. When did you first start to consider that VAR, A, was possible and B, would be beneficial to football? I started working with the IFAB indirectly when I was chairman of referees in England, and then I was asked to rewrite the laws of the game, because the laws of the game were a mess. And the use of video replays in football had been debated for a very long time, And football got to the point where they had to decide, were they going to have replays or not? And there were two very strong arguments. So on the one side, people said football is the most popular sport in the world. It's been going for 150 years, everybody likes it. We don't need replays. Also, football is about the human element, and as I mentioned earlier, so many decisions are subjective that even looking at them on replay isn't going to solve matters. And we don't want to interrupt football or soccer so much it becomes like American football, it's stop, start, stop, start, stop, start. So they were the arguments against. The people who wanted replays were saying, how can it be that in a match which decides who wins the World Cup, the referee gives a penalty, a Thierry Henry handball, if you remember in the qualification game against Ireland, or the Maradona handball or whatever. How can it be that when that happens in modern society, almost everybody in the stadium can have a look on their phone, and the one person who can't look at a replay is the person who's making the decision? So in terms of fairness, we should have replays. So I was tasked because this relates to the laws of the game, I was tasked with developing a protocol to test VAR, to try and get a balance between the people who said it's going to interrupt and destroy the flow and the emotion, and people who say, yeah, but we need fairness and accuracy. So I took a number of basic principles. I followed cricket, not a sport I'm sure that's well known in Japan, but cricket. But a good reference point for a lot of good reference point for a lot of decision making. And in cricket, they had used technology for quite some years, and they had what was called umpire's call, which was basically saying the decision made on the field is correct unless the technology clearly shows it's wrong. The other analogy I used is that when you go to court, you are guilty unless you are innocent unless there's clear evidence that you're guilty. So those two fundamentals I used. The next thing was to say, well, what is important in football? We don't write headlines about throw-ins or corner kicks or drop balls. So what are the most important areas? Well, it's goals, it's penalties, and it's red cards. And what we decided was that with goals and penalties and direct red cards, they are the ones that should be used for VAR. Because if the referee gets that wrong, there's no way that the victim team can escape the decision. So we thought, to avoid the game being interrupted too much, we will only deal with those three areas where if the referee gets it wrong, the team has no way of recovering from that mistake. And VAR was never invented for the best decision. It was to stop
the Maradona handball, the Thierry Henry handball. It was to stop the clear injustice. I conducted the first VAR match in New Jersey in August 2016. Within 2 years, in less than 2 years, it was being used in the World Cup final. Sure. Because it was such a success. We thought there'd be 3 or 4 countries that wanted to try it. We had 10, 15 countries want to try it. Then everybody wanted it because they could see the benefit. Mm-hmm. Is there sometimes a danger of, while giving added value of greater accuracy of decision or advice for the referee, the value you take away because you've waited 3 minutes for the ball to be well, I think this is one of the challenges as more and more technology is available to football. How precise do we want our decision making to be? And do we want perfect decision making, which we can't have? Do we want to try and get perfect decision making? But if we do, at what cost? And people say, well, there should be a time limit on VAR reviews. But sometimes a situation is very complex. So there was one you might remember at Tottenham Hotspur, I think, against Chelsea the season before last, when there was a goal disallowed for offside. And they had to check, was it offside position? Yes, it was. Was the player in line of vision of the goalkeeper? No, he wasn't. So it wasn't offside. But just before that, there was a foul. Was that a penalty or not? So in one situation, you had 2 VAR decisions. If you'd said you can only have 30 seconds, they couldn't have possibly. They couldn't have got the penalty. And then everyone again screams, yeah, but how is it that they didn't see the penalty? And if you said, well, they don't have time, then people say, well, that's ridiculous. You need. So there are conflicting demands on football. There's greater technological development happening all the time, and we've seen semi-automated offside technology introduced in select competitions. The Premier League was supposed to be doing it this season. It's been a little bit delayed. How likely do you expect that to be of greater help both to referees and to the VAR process? I think semi-automated offside technology will work very well. FIFA have used it very effectively. The main thing it does is, particularly for the VAR, is to speed up the VAR process in terms of deciding was a player offside or not. So I think that will work. I think the future of technology in football is a matter of great debate. I mean, I often say that in 10 years' time there won't be any assistant referees. You'll have 2 referees on the field because the ball in and out of play for the goal line and the touchline can be done by technology, as we're seeing is happening with Wimbledon and tennis. So we have goal line technology in the goal. Forgetting expense in terms of technology, you could easily extend that along the goal line and along the touchline. So you can remember in the last World Cup, there was huge debate for a day about did the ball go out over the goal line before a goal in a game involving Japan. Yeah. So that could all go. Just to finish off, could you tell us any way in which you personally might like to see the laws evolve in future, and finally, if you have any message for our Japanese supporters about? Yes, I think the biggest challenge for football at the moment is participant behaviour, and I know in Japan people behave very well, but around the world in Europe, Europe is short of 80,000-90,000 referees. More and more referees are being abused, attacked. A campaign started last year to try to improve that, and a key focus of that is the captain having a responsibility, taking something that I experienced when I refereed rugby at school, of in major situations only the captain being allowed to go to the referee, and that worked so well in the Euros. That's growing throughout the world, and I think the future of football depends on quite a lot of things, but actually it needs referees. That's not a strong message for Japan because, as I said, I know in Japan society is much more respectful of authority. I would say to Japanese football, keep your high standards of sportsmanship and conduct and respect for each other, respect for match officials, because without that, football will be destroyed. And of course, you're a very technological country, so I'm sure you'll follow the technological changes with great interest. But let's just remember that human beings play, human beings referee, human beings discuss. And the humanity of football is vital, as is the universality. David Ellery, thank you very much. Thank you very much. Thank you. デイビッド・エラリーさんのインタビュー聞いていただきました。村上さん、いかがでしたか？
はい、すごい、僕もびっくりするような話も。審判が将来2人になるとか、はい、もう副審はいらないとか、はい、セミオートマチックにオフサイドも作るとか、はい、そうですね、そういうなのもちょっと聞かさせてもらいましたし、あとはVAR の話を前半の方、されてたと思うんですけれど、日本でも VAR が入るときにデイビッドさんが来日していただいて、2018年ぐらいから僕が現役のレフの時から仕掛け2年かけて VAR の準備期間、それぐらい、お世話になりました。本当にもうこの、日本で VAR やるということですごいご尽力いただいた方で、もう久しぶりやって全然変わってないなと。そうですねあれはやっぱりオペレーターの技量といいましょうか、その準備も必要ですし、また違ったテクニックが求められますよね、審判の方々にも。そうですね。で、詳しくはあまり話はなかったと思うんですけれど、やはりサッカー競技の理念とか、そういうところから始まって、じゃあ VAR は何のためにやるのか、あとは、運用するにあたって、こういうふうなことを気をつけようとかいうことをもう本当、親身になって話していただきました。で、次へ、表情は怖いんですけど、ユーモアがあってすごいもう親近感湧く、楽しいトークをしてくださる方、もう非常にいい方です。細貝さん、どんな印象でしたか？そうですね、やっぱり、僕自身が思ったのは、20年間僕は選手側でやってたので、こんなにいろんなことを考えて、サッカーのルールが決まってるんだなっていうふうにシンプルに思いましたし、映像でもインタビューでもおっしゃってましたけど、やっぱりサッカーの試合後にあの時のファールがどうだったよね、ゴールがどうだったよね、ハンドだったりファールがどうだったよねっていう話をすることもやっぱりサッカーの魅力の一つだってこともおっしゃってたので、本当にその通りだなっていうふうに素直に思いましたね。やっぱり全てを機械で丸か×かで決めてしまうとその議論にもならないし、フットボールの楽しさってやっぱり、あれは違うんじゃないのとか、あれはそうだったんじゃないのっていうのを良くも悪くも議論し合えるから盛り上がる。タッチラインからボールが出たどうだっていうのは多分僕もやっぱり改めて、多分これから機械とか、そういうのが入ってって、正確になっていくと思うんですけど、またこれがじゃあハンドか、ファールかどうだっていうのはやっぱりレフェリーの方が判断していく、ジャッジしていくものだと思うので、ここは機械だけでは終わるってことはないので、本当にこれからのサッカーがどうなっていくかっていうのは僕自身もすごく楽しみですね。勝山さん、いかがでしたか？そうですね、私たちこれから審判を目指す人にとってはちょっとテクノロジーというとドキッとする部分があると思うんですけど、先ほど細貝さんがおっしゃっていたように、やっぱりサッカーには人間の部分が必要だっていうのが IFAB の方もおっしゃっていたことなので、頑張ろうかなっていう気になりますよね。最後はやっぱり人対人じゃないですけど、プレイヤーもそうだしレフェリーもそうだし、それがあるから盛り上がるっていうんですかね、それがフットボールの醍醐味かもしれませんし、村上さん、それがなくなっちゃうと、もしかしたら、いいのか悪いのか分かりませんけど、味気ないものになっちゃうかもしれないし、そうですね、今回の、話っていうのが、各国のトップリーグの話であると思うんです。テクノロジー入れて、審判の数とかをちょっと変更するっていうのは、でも根本はやはり主審がいて、副審2名いて、第4の審判員がいる、そういうふうなレフェリーチームがあってサッカーの試合が成り立つというところなので、僕はもう本当悲観はしていないし、逆に、これから勝山さんみたいに、レフェリーをね、楽しく、例えばトップの方に行きたいというレフェリーがいるんだったら、やっぱり自分の、技量とか、クオリティを上げて、さらに、審判に邁進していく、あとはトップのカテゴリーに行けないレフェリーもいるかもしれないんですけれど、そういうような人たちはやっぱりサッカーを楽しむ、地域とかいろんなところでいうのがやっぱり根本なんじゃないかなというふうに思ってます。で、あとはもうこれからの今の時代の課題かもしれませんけど、どうしても誹謗中傷とか、エラリーさんも言ってましたけど、ヨーロッパの審判団は相当
大変だというところは、ファミリーの一員だっていう意識を持って、これも我々もそうですけど、もう皆さんにやっぱりそれを何とかしていかないと、今大変じゃないですか、 SNS があると。これをやっぱりなんかテクノロジーの時代だからこそ考えていかなきゃいけないのかなっていうふうにも感じましたけれども、どうですか？はい、僕も現役時代はかなり SNS で叩かれて、はい、何度もしょんぼりしたことあるんですけれど、でも今西岡さんおっしゃったように、じゃあそれがいいっていうことじゃなくて、やっぱりみんなでなんとか改善をできるとか、いい方向に進める、または、よく最近僕が思ってるのが、じゃあ自分がもしこういうふうな逆の立場だったらどういうふうになるかっていうのを、やっぱり少し思うだけでも違うんじゃないかなというふうに、思いますね。これからだって細川さん、クラブをマネージメントする立場ですと、なんかもう勝てないとクラブに文句言ってきたりとかそうですね、すごくないですか最近。もう何かあれば出てこいってやっぱなる可能性もあるんで、僕自身も。そう、結果出ないと、社長監督出てこいっていうのがね、本来は一緒に応援する仲間なのに。そうですね、でもやっぱりそれもやっぱりクラブを応援してるからこそ起きることだとも思うので、それがいいとは言わないですけど、もちろん一緒にチーム一つになって向かっていくっていう意味では、やっぱりそのマネジメント力が大事かなって、その中でやっぱ結果が出る出ないというのはすごく重要なので、レフェリーの方々はすごく僕らにとっては重要な方だなっていつも思います。仲間ですもんね、本来であれば。そうなんです、はい、そこに勝山さん、これから向かっていこう、目指していこうっていう強い意志があるわけですけれども、どうですか？そうですね、やっぱり目の前の選手だけじゃなくて、トップになればなるほどいろんなことが絡んでくるので、その中心にいるレフェリーっていうのは本当に非常に重要な存在だなっていうのを感じますね。本当ですよね。ある意味選手同様に、主役の一人なので、いい意味でクローズアップして盛り上げていけるといいんですけどね、村上さん。そうですね、もうおっしゃる通りです。本当におっしゃる通りです。で、今日の審判、村上かじゃなくてね、村上さんか、それでもいいと思いますよ。それでもいいんですか？いや、だってちゃんとレフェリー見てくれてるって、ポジティブに思えば。確かにそこをね、今日は誰がやってくれるのかなっていうのをクローズアップしてくれるっていうか、意識してくれるっていうこともポジティブに考えればすごく。西岡さんも中継の時にね、今日はこのレフェリーですね、何か一つコメントを入れてもらうと、レフェリーもすごい嬉しいんじゃないですか、ね。僕一応チームシートで一番気にしてるのは、節目の多分100試合ですとか、誕生日ですっていうのはなるべく言うように、今日は村上さん200試合ですっていうのはやっぱり何かしら、それこそ僕もチームでキャプテンとかやらせていただく機会があったんですけど、必ず試合の前にはですね、チームのスタッフが今日レフェリー誰々さんですって必ず言ってくれます。やっぱなんでやっぱりそれほどチームにとってはすごく、その関係性というか、別にそれでねひいきしてもらうとかではなくて、やっぱりいい関係でいいジャッジをしてもらうっていうのはやっぱチーム側からしてもすごく重要なことなので。確かにね。審判と選手の時は何かありました？僕はそれこそ6年間日本にいて、その後外行っちゃったんで、そんなにないのかなと思うんですけど、僕は結構試合中ワーワーしてるんで、もしかしたらあるのかなとは思うんですけど、ないんじゃないですかね。いや、あります。細貝選手を。本当ですか？多分2、3枚ぐらいカードは出してるのかな。ちょっと昔の記録を見させてもらって。本当ですか？でも僕の印象としてはなんかね、ブルドーザーみたいな選手。球際もガサッと。じゃあそれはイエローカードはもう意義とかじゃなくて、ちゃんとしたちょっと行き過ぎたタックルとかだったかな。ちょっと表現が悪かったんですけど、だから綺麗にして攻撃にボールを散らしていく。僕と一緒にイケメンなんで。そうですね、そうですね。でもそういうプレースタイルでしたもんね。やっぱりボールをどちらかというとワーワーする。僕はよくオンザピッチとオフザピッチで性格がもう真逆だねってよく言われるんですけど、なんで結構怖いイメージ持たれたりするんですけど、オフザピッチではどっちかというとマイペースに過ごすんですけど、でもよくそういうふうに言われます。普段は穏やかで、試合でスイッチが入るっていう、なんで別人だねってよく言われるんですけど、なんでやっぱ当然ポジションからファールも多いタイプではあるんですよ。だし
チームこれ良くないなと思ったらあえてファールすることもたくさんあるし、もうこれはちょっとイエローぐらいもらっとかないとチームの雰囲気良くないなって時はあえてちょっとこう、イエロー覚悟でいくとか、わざとこう、怪我をさせるとかじゃなくて、強くいくっていう時はやっぱこうシーズン通してやっぱあるので、なんでシーズン通して大体イエローカードも8枚いかないぐらいまでいっちゃう時が毎年なんですけど、そのうち3枚ぐらいは必ず自分の意図的なファールで。イエローも多少自分でも理解しながらもらいに行ってたっていうのが正直なところですね。チームの士気を上げるじゃないですけど、そういうメッセージを込めて戦うぞみたいな。そうですね。やっぱそういうのも大事だったりするので、僕らはそうですけど、レフェリーとしてはね、そんな汚いファールするなってなると思うんで、はいイエローですみたいな、そういう感じですよね。お互い現役じゃなくてよかったですね、こういうふうな話そうですね、そうですね。もし現役の時聞いてたら、そういうふうなチャレンジしてくるんだなとか、これはイエロー覚悟でいったタックルなのねっていう、そうですね、そこまで意図してやってる選手っていうのはなかなかすごいですね。そうですね。さて次回の審判の舞台裏はシーズン終了後の特別企画としまして、現役審判員による座談会を予定しています。視聴者の皆さんからの質問を募集しておりますので、審判員の方に聞きたいことがある方、ハッシュタグ教えて新レポでポストしてください。村上さん、現役時代は、オフシーズンというのはどういった過ごし方をされてたんですか？はい、実はリーグ戦より非常に重いことがあります。オフシーズンの方が、リーグが終わると、来年に向けて、J リーグ担当審判員、一級審判員なんですけど、フィットネステストがあるんです。条件をクリアしないと、次のシーズン担当できないんです。それシーズン中あれだけ走ってても、またコンディション上げなきゃいけないのかっていう、ずっとコンディションを維持してないといけないです。選手はね、オフはちょっと休んで、オフは基本的に1回休まないと次のシーズン戦えないっていう感じなので、必ずある程度2週間はもう絶対マストで基本的に休んで、そこから徐々に体作っていくんですけど、やっぱりシーズンインしてから時間があるので、チームとして体作りの期間があるので、オフはオフっていう形の選手が多いですね。そうだって選手はやっぱり1年間の中でやっぱり何週間はもう強制的にヨーロッパでも4週6週休みましょうみたいになってるんですけど、審判の方のじゃあオフはそのフィットネステストっていつ、開幕逆算してやるわけですよね。もちろんそうなんですけれど、だいたい今ですね、12月の終わりぐらいから1月の中旬ぐらいにかけてにやるんですか？各地域でバラバラでやるんですけれど、項目とか決まってるんですか？今度一緒にやりましょう。いや僕はもうやらないです。何メートル何秒とかそういうあれですか？40メートルを6秒以内で6本連続、それは多分大丈夫。なるほど。であとは、75メートルを15秒で走って、25メートルを歩きで18秒で100メートルですよね。なるほど。100メートルでちょっと歩いて陸上のトラックをイメージしてます。で100メートルを75走って25で、それを4本走ると1周じゃないですか。それ何周すると思います？3周10周40本。それも時間制限あるんですか？時間ピーピーってこう言われて、ずっとで、じゃあそれをクリアできないと吹けない。でそれは例えば勝山さんみたいに若いレフェリー、で僕は現役52までやってたからか、52歳でも同じタイム。基準は同じなんですね。同じタイム。それをクリアしないと、次年度は笛を吹けない。だから重いんです。なんとなくシーズンが終わって僕はもうやらないのでじゃあもう最終節でさあじゃないんですね。そうなんです。じゃあもう今度一回走ってください。いや僕はもう走らないです。もうやりきったっていう感じ。いや村上さんもあれですか、審判はもうやりきったっていう感じですか？もう引退しようっていうのは。それもありますね。でもまだ少しやってますよ。もうまだやれますよっていうぐらい。まだやってますよ。だからやっぱしっかりこう体型いい。体型ね、やっぱりあと J じゃなくてもやっぱり笛を吹くっていうことがもうずっとルーティンで日常になってるんですね、村上さんは。いや今のノルマどうですか、勝山さん？そうですね、やっぱ
ノルマは自分はまだ若いので絶対に達成しなければいけないなと思うんですけど、やっぱり一人でトレーニングしなきゃいけない審判っていうのは結構選手と違ってきついかなと思います。そう伺うとみんなそれぞれの地域地元で孤独にやってるっていうか、そういう感じなんですね。はい。散歩してるおじいちゃんおばあちゃんの横をトップスピードで走っていくんですよね。50歳トップスピード。彼はなんだみたいな感じで、あいつはなんだ、何者だってなりますよね。そう、あいつはなんだみたいな感じで。どうもおはようございますみたいな感じですか。週末に向けてやってますみたいな。あれ見たことあるぞ。あの人あれどっかで。でもそういう人が地域にいらっしゃるってことですよね。みんなそういうところで努力していると思います。そういうことがあってシーズン中やってるんだよっていうことももっとあれですね、知っていただきたいですね。はい。多分今度の座談会でそういうふうな話になると思う。はい。ぜひ僕は出ないですけど、ぜひ現役の方がもうこういうことをやってますよっていうのを知っていただくだけでもだいぶ変わりますよね。はい。ということでこのプログラムでは今後も審判のリアルに迫ってまいります。審判員の皆さんにどうぞリスペクトをお願いします。では今回は皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。